Bantwana, mamela ke. Wonke umntu mos unezistrings zakhe, ne? Unestringi sakho apha phambi kwakhe esine-beads, andithi? Ndifuna ke ngoku uziqhawule ii-beads zakho kabini. Ziqhawule kabini. Qhawula kabini, ukhangele into yoba uzawufumana bani nabani. Ziqhawule kabini, siziqhawulile. Ndibonise ke, ndibonise, ndibonise, ndibonise. Ndizawufuna umntu omnye. Ndizawufuna bani qashqash? Ndizawufuna umntu omnye. Hayi, kungawo, khawuze kungawo. Khe ndikhangele uba wena uzitheni na. Khawuze kungawo, iza ngaphambili. Khawuleza kungawo, iza. All right. Hayi bo, khame sibone. Uziqhawule zangaphi wena ezakho? Good, uqhawule u-6 ukungawo nabani? No-4. Kungawo, khandibalisele ibali mani ngo-6 no-4. Khandibalisele wethu ibali noba yintoni ibali nalo. Mama, ndithengele iilekese eziyi-4. Tata, mandithengele iilekese eziyi-6. Zingabi xa zizonke zide. Right. Tyhini, hayi, khanimqhwabeleni izandla. Umntu osebenze kangaka, well done. Mamela ke. Wonke umntu andithi uqhawulaqhawulile. Uqhawulaqhawulile izinto zakhe ezohlukileyo, amanani ahlukileyo kulaka kungawo. Xelela itshomi yakho ke. Xelela itshomi yakho ukuba, xelela itshomi yakho ibali ngezi zinto zakho uziqhawulileyo. Xelela itshomi yakho ibali ngezi zinto.